Lub caij nyoog sij hawm thaum Nkauj Yeeb Huab niam thiab txiv raug neeg phem tua tuag tag, ua rau Nkauj Yeeb Huab tu siab thiab nws chim heev li. Yog vim tus dab tsi tiag, nws niam thiab nws txiv nkawd ho tau ua txhaum dab tsi? Yog ua li cas cov neeg phem ntawd ho tuaj muab nws niam thiab nws txiv tua? Lub sij hawm ntawd thiaj li ua rau Nkauj Yeeb Huab chim siab thiab nws lub siab kub npaum nkaus li ib lub hluav ncaig tab tom liab ploog nyob rau hauv lub plawv qhov cub lawm xwb. Yog leej twg tseem los mus thaiv Nkauj Yeeb Huab kev thiab, ces Nkauj Yeeb Huab yeej thau lawv rab ntaj los mus muab tus neeg ntawd tua pov tseg xwb li. Nkauj Yeeb Huab txawm mus mus, ces lub sij hawm ntawd Nkauj Yeeb Huab los mus txog ntua rau puag tom ib ntog kev. Thaum ntawd txawm muaj peb tug neeg phem npog ntsej muag tag. Thaum no peb tug neeg phem ntawd pom hais tias Nkauj Yeeb Huab ib leeg xwb, Nkauj Yeeb Huab nqa rawv nws rab ntaj taug kev los mus. Nkauj Yeeb Huab ntsia qhov twg ces nws ntsia ntsuj ntsuj qhov ntawd xwb, nws yeej tsis tig saib qab saib ntej li. Thaum ntawd kiag peb tug neeg phem saib zoj Nkauj Yeeb Huab yog ib tug poj niam xwb, ces li thiaj li txawm tawm plaws los mus vij tag nrho Nkauj Yeeb Huab. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Huab yeej tsis nres li. Lawv thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Koj cia li nres tam sim no. Lawv hais li ntawd los Nkauj Yeeb Huab tsis quav ntsej. Nkauj Yeeb Huab cia li mus tib tug dawb doos dawb doos los, cia li ua rau peb tug neeg phem ntawd cia li tau zam kiag rau Nkauj Yeeb Huab. Muaj ib tug thiaj li txawm hais rau ob tug uas nyob rau ntawd hais tias, Ub npawg, niag ntawm no ntshe yog niag poj ruam ho, ua li cas peb hais lus rau nws, nws ho tsis quav ntsej, nws ho tsis ntshai, nws ho tsis kam teb peb li thiab. Ces thaum no kiag xwb tus neeg phem ntawd thiaj li ncaj qha los mus ntsiab nkaus tuav kiag Nkauj Yeeb Huab lub xub pwg, thiab hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Peb hais tias kom koj cia li nres na has, koj tsis hnov peb hais li los cas? Ua li cas tos nco xwb ces Nkauj Yeeb Huab lem fias los tib tag, Nkauj Yeeb Huab twb rho nws rab ntaj txiav xa ua rau tus ntawd caj dab tu nrho tam sim. Pom lub taub hau poob nthav mus rau hauv av dov dov tog, lub cev cia li ua vaj ua viam cia li ntog nrov toog tuag kiag rau ntawd lawm xwb. Thaum no kiag xwb ces ob tug neeg phem uas nyob rau puag tod mas yoob tag li. Ua li cas Nkauj Yeeb Huab txuj kuv yuav mus heev tag npaum li ntawd? Thaum no ua rau ob tug neeg phem ntawd ntshai, ces nkawd thiaj li sib huas kev khiav los mus lawm xwb. Thaum no Nkauj Yeeb Huab yeej tsis quav ntsej, tig hlo rov qab ntxig nkaus nws rab ntaj rau hauv nag, ces Nkauj Yeeb Huab cia li nrawm nroos taug kev tuaj mus lawm xwb. Nkauj Yeeb Huab yeej tsis nrog leej twg tham, Nkauj Yeeb Huab yeej tsis nrog leej twg txuas lus. Leej twg tseem ua saib tsis taus Nkauj Yeeb Huab thiab, Nkauj Yeeb Huab yuav tsum tua tus ntawd pov tseg xwb. Nyob li lub sij hawm thaum uas ob tug neeg phem ntawd ntshai nkawd khiav thim rov qab los mus, ces nkawd thiaj li txawm los mus qhia rau nkawd tus thawj, ces lawv thiaj li tau taug qab tuaj raws Nkauj Yeeb Huab dua. Lawv twb raws raws Nkauj Yeeb Huab los mus txog ntua rau ntawm ib lub zeeg tiag, txawm pom Nkauj Yeeb Huab los mus kev duj doos duj doos txog rau puag tim nruab nrab puag tim plawv tiaj tid. Ces ob tug yawg ntawd txawm hais rau nkawd tus thawj coj hais tias, Thawj coj, tus hluas nkauj uas wb hais rau koj ntawd ces txawm yog tus puag tid ntag. Koj ntsia nws zoo li ntawd xwb tiam sis koj pom nws yog ib tug neeg zoo nkauj heev li. Tsis tas li ntawd xwb los, nws kuj tseem yog ib tug uas txawj tua ntaj heev li thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nws twb muab nws ob lub qhov muag khi tag los nws kuj tseem pom kev tawm tsam thiab tua tau peb thiab, mas koj yuav tsum ceev faj nawb. Thaum ntawd kiag xwb tus thawj coj ntawd thiaj li hais kiag rau ob tug ntawd hais tias, Nws muab daim ntaub liab los mus khi rau nws lub qhov muag lawm. Nej hais lus rau nws tej zaum nws yog neeg lag ntseg. Tsis tas li ntawd los nws twb tsis pom nej, leej twg txav mus ze nws. Yog hais tias tsis ceev faj ces thiaj li raug nws tua xwb ntag. Ua li cas nej pheej tseem yuav ntshai ua tus dab tsi? Tsuag tsuag peb twb pom lawm ces cia li raws kom tau. Thaum no kiag xwb ces lawv peb leeg thiaj li txawm mus raws tau kiag Nkauj Yeeb Huab. Lawv thiaj li txawm los mus vij tag nrho thaiv nkaus Nkauj Yeeb Huab kev. Thaum no ces Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm nres dheev. Tus yawg ntawd thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Koj tseem xav yuav mus thiab los? Koj twb muab kuv tus neeg tua tuag lawm, mas koj yuav tsum tau them rau kuv tso. Yog hais tias koj tsis muaj nyiaj them rau kuv zaum no, koj kawg mus ua kuv poj niam. Lub sij hawm ntawd Nkauj Yeeb Huab yeej tsis teb li. Nkauj Yeeb Huab cia li txav zog los mus rau ntawm tus thawj coj uas yog tus neeg phem ntawd lawm xwb. Thaum no kiag xwb nws saib zoj ua li cas Nkauj Yeeb Huab cia li los zuj zus rau ntawm nws lawm, ua rau nws ces cia li thaub qab pes ncho. Tus yawg ntawd thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Koj cia li nres tam sim no, yog hais tias koj tsis nres kuv tua koj tam sim no ntag. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Huab thiaj li teb ntua hais tias, Zam kev, yog koj tsis zam kev ces tsis txhob tu siab rau kuv. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb, Nkauj Yeeb Huab saib zoj tus yawg ntawd yeej tsis zam kev hlo li. Tus yawg ntawd thiaj li thau kiag nws rab ntaj taw ntshis rau Nkauj Yeeb Huab, Koj tseem txav los thiab, kuv tua koj tiag tiag li hos. Thaum no Nkauj Yeeb Huab thiaj li thau kiag nws rab ntaj txiav tib tag tuaj mus rau tus yawg ntawd. Tus yawg ntawd thiaj li muab nws rab ntaj los mus cug thiab thaiv nkaus, ua rau nrawv nrheeb no ua rau tus yawg ntawd thawm plhawv rau puag tod. Thaum no Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm hais kiag rau pab neeg ntawd hais tias, Nej cia li zam kev kom deb deb, yog leej twg tseem los thaiv kuv hauv kev thiab tus ntawd kawg tuag xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag tus yawg ntawd thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Kuv saib koj yog ib tug neeg nrig muag xwb, yog ua li cas koj ho pom kev tawm tsam kuv thiab? Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm teb hais tias, Teeb meem ntawm no tsis cuam tshuam txog koj. Kuv los kuj tsis xav tua neeg ntxiv lawm thiab, thov nej tsis txhob los tav kuv kev. Yog hais tias nej los tav kuv kev li ko, ces kuv yeej tsum tua kom tau nej xwb xwb li ntag. Thaum ntawd kiag xwb tus thawj coj ntawd thiaj li nthe tag nrho hais tias, Neb pheej tseem yuav sawv dab tsi nyob rau ntawm ko tod thiab? Cia li los mus ntes thiab txhom kom tau nws. Lawv peb leeg thiaj li ya plaws los. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb tos nco ces Nkauj Yeeb Huab twb laim kiag nws rab ntaj txiav tib tag tuaj mus. Nkauj Yeeb Huab tua peb ntag xwb, ces ua rau peb tug neeg phem ntawd tuag tag nrho ntawm chaw ntawd lawm. Tus thawj coj ces kuj yog hais tias raug tsis tshua sab luaj twg, tus thawj coj thiaj li txawm nkag nkag khiav. Tab sis lub sij hawm ntawd kiag xwb Nkauj Yeeb Huab yeej yog hais tias chim siab heev li. Nkauj Yeeb Huab ntsia cov neeg phem ntawd no xwb, ces pom lub zais muag thaum cov neeg phem ntawd tua Nkauj Yeeb Huab niam thiab txiv. Nkauj Yeeb Huab thiaj li ya plaws sab puag tom no ya siab dim siab rho nws rab ntaj nkaug tib tag tuaj mus, ntsia nkaus rau tus neeg phem uas yog tus thawj coj ntawd nraub qaum rho hlo, ua rau tus thawj coj cia li tuag khwb rwg ntxig rau hauv av lawm xwb. Thaum Nkauj Yeeb Huab twb muab pab neeg phem ntawd no tua tuag tag lawm, ces Nkauj Yeeb Huab thiaj li ntxig nkaus nws rab ntaj rau hauv nab, nws thiaj li muab hauv kev tawm mus lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm thaum Nkauj Yeeb Huab twb mus dhau ntawm thaj chaw ntawd lawm, ces Nraug Laj Foob thiaj li mam raws cuag. Nraug Laj Foob saib ua li cas pab neeg ntawm no nyuam qhuav tuag tshiab khiv xwb, zoo yam li lawv nyuam qhuav muaj kev sib ntaus sib tua sib tawm tsam tag nrho no. Nraug Laj Foob thiaj li xav zoj hais tias, Ab, yog muaj dab tsi tiag ne? Yog teeb meem dab tsi tiag ua li cas ho muaj neeg sib ntaus sib tua tuag tag rau ntawm no thiab? Tej zaum cov neeg ntawd nyuam qhuav mus dhau tsis deb xwb, cia kuv ho sim rov qab ceev ceev mus seb ua li yog leej twg tiag. Ces thaum ntawd Nraug Laj Foob txawm raws qab ceev ceev mus ces txawm sib raws sib raws li ntawd, lawv mus txog ntua rau ntawm ib lub roob hav zoov loj loj tag zog li. Mas nyob rau sab laug puag sab nraud mas yog ib tug dej loj heev li, nphau nphwv los mus xwb. Tus dej ntawd mas tsuas paub hais tias ntsuab xiab tsaus nti, yog ntsia tuaj mus xwb ces yeej paub hais tias tus dej ntawd no mas yeej yuav tsum muaj nab muaj zaj xwb xwb li ntag lauj. Ua li cas txoj kev txawm lug ntawd los mus rau puag saum ib nta tsua los mus lawm xwb. Txoj kev ntawd kuj loj tsawv thaj tsam muaj li peb dag ntawd thiab, uas yog yav ntuj puag thaum ub mas yeej muaj neeg mus ua lag ua luam lawv cab nees thauj ntaub thauj xov los mus. Yog li no lawv thiaj li tsim tau txoj kev ntawd loj tsawv, txhawm rau kom cab nees los tsis txhob khuam kev thiab. Ces lub sij hawm thaum uas Nraug Laj Foob rov rov qab los mus txog ntua rau ntawd, Nraug Laj Foob thiaj li pom ib tug poj niam ua Nraug Laj Foob ntej. Tus poj niam ntawd zoo yam li nws sab sab los zoo yam li nws chim chim tsis xav mus kev tag nrho li. Nraug Laj Foob tuaj tawm nraub qaum no pom xwb ces Nraug Laj Foob twb paub hais tias tus ntawd yog Nkauj Yeeb Huab lawm. Thaum ntawd mas hnov mob ntsim qhiv hauv Nraug Laj Foob lub siab lawm xwb. Nraug Laj Foob thiaj li txawm sawv nyob rau puag tom qub qab no tsa ncauj hu Nkauj Yeeb Huab hais tias, Nkauj Yeeb Huab, yog koj tiag los sas, tos kuv tso. Thaum uas hnov dheev hu Nkauj Yeeb Huab lub npe, ces Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm nres dheev tig kiag rov qab los, xav zoj hais tias leej twg ho paub kuv lub npe thiab ne. Ua cas lub sij hawm thaum Nkauj Yeeb Huab tig kiag los, ces nws kuj txawm pom ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag xwb. Nws nqa rawv ib rab ntaj thiab, ces nws txawm khiav sa lam sab puag tod los txog ntua rau ntawm Nkauj Yeeb Huab. Nws nco thiab hlub Nkauj Yeeb Huab dhau li, ces nws thiaj li txawm los mus qawm liag Nkauj Yeeb Huab. Nkauj Yeeb Huab, txog thaum kawg kuv kuj nrhiav tau koj lawm thiab. Ua li cas koj yuav siab phem ua luaj rau kuv? Koj yuav khiav kuv tuaj lawm es koj tsis qhia rau kuv paub li. Koj puas paub hais tias kuv nco koj heev li os Nkauj Yeeb Huab? Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm thawb ntiag ua rau Nraug Laj Foob ntog pes coob. Nkauj Yeeb Huab thiaj li rho hlo nws rab ntaj taw ntshis mus rau Nraug Laj Foob. Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm hais rau Nraug Laj Foob hais tias, Koj yog leej twg? Kuv tsis tau paub koj dua. Ua li cas koj lam cia li los mus khawm kuv li no? Koj ua li no rau kuv, koj ua saib tsis taus kuv lawm, zaum no kuv yuav tsis tso koj tseg. Nraug Laj Foob mloog zoj ua li cas Nkauj Yeeb Huab yuav hais tej lo lus txawv ua luaj li. Nraug Laj Foob thiaj li hais ntxiv hais tias, Nkauj Yeeb Huab, ua li cas koj hais dab tsi li ko? Koj tsis nco qab kuv lawm tiag los? Kuv twb yog Nraug Laj Foob xwb ne. Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm teb hais tias, Nraug Laj Foob twg los kuv tsis paub. Nej txhua leej txhua tus puav leej yog cov neeg phem tag nrho xwb. Koj tsis txhob txav los ze kuv, yog hais tias koj tseem txav los ze kuv thiab, ces kuv yeej tsis txuag koj kiag li ntawd. Nraug Laj Foob saib zoj ua li cas zaum no es Nkauj Yeeb Huab yuav txawv tag npaum li no lawm. Nraug Laj Foob thiaj li quaj ua koog muag ntws si. Thaum ntawd Nraug Laj Foob thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj xav tua kuv heev, kuv paub hais tias ntawm no yeej tsuas yog koj txhob txwm lawm xwb. Yog koj xav tua kuv heev li, cia li los tua kuv kiag. Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Koj txhob xav hais tias kuv tua tsis tau koj. Cov yeeb ncuab dhau los ntawm no kuv twb tua lawv tuag tag lawm. Yog hais tias koj tseem xav kom koj zoo ib yam li lawv thiab, ces koj tsis txhob tu siab xwb. Nraug Laj Foob thiaj li xav zoj hais tias, Ub, yog ua li cas rau Nkauj Yeeb Huab lawm tiag? Ua li cas nws txawm siv tsis nco qab kuv lawm? Ntshe yog nws tsis nco qab kuv lawm tiag pob. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nraug Laj Foob thiaj li nam qhi los mus rau ntawm Nkauj Yeeb Huab, ces Nkauj Yeeb Huab thiaj li nkaug tib tag nws rab ntaj mus rau Nraug Laj Foob. Thaum no Nraug Laj Foob paub hais tias Nkauj Yeeb Huab nws feeb tsis meej lawm, thiab nws tsis nco qab dab tsi li lawm. Nraug Laj Foob thiaj li rho nws rab ntaj los mus cug nkaus thiab thaiv nkaus nrov nrheeb ua nws nres dheev. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm hais rau Nraug Laj Foob hais tias, Koj los kuj yog ib tug hluas uas txawj txuj ci thiab los sav. Nkauj Yeeb Huab thiab Nrog Laj Foob nkawd thiaj li tau sib ntaus yam muaj ceem heev nyob rau ntawm lub pob tsuas ntawd. Thaum Nrog Laj Foob ua kiag nws ib lub txuj ci ntaus tib teg ua rau Nkauj Yeeb Huab ntog pes coog, Nrog Laj Foob thiaj li tib plhaw ya lawv liag qab nkaug kiag nws rab ntaj tib teg ya ncaj ncaj mus rau ntawm Nkauj Yeeb Huab lub hauv siab. Thaum ntawd Nrog Laj Foob saib zoj, ua li cas Nkauj Yeeb Huab tsis thaiv, yuav raug Nkauj Yeeb Huab tiag lauj. Nrog Laj Foob thiaj li txawm tib lem nws rab ntaj qaij hlo xwb tsis raug rau Nkauj Yeeb Huab. Thaum Nrog Laj Foob txawb ntua rau ntawd ua cas tos nco xwb Nkauj Yeeb Huab twb nkaug tib teg nws rab ntaj tuaj, ntsia nkaus ntawm uas Nrog Laj Foob lub plab no ua nws tshab plaws rau puag tom nraub qaum. Thaum ntawd ua rau Nrog Laj Foob ntuav ntshav qhi. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nrog Laj Foob thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Nkauj Yeeb Huab, koj yeej nco tsis tau kuv lawm tiag los? Txawm koj nco tsis tau kuv lawm los koj tua kuv xwb, kuv yeej tsis tu siab rau koj. Thaum no Nkauj Yeeb Huab thiaj li txawm hais rau Nrog Laj Foob hais tias, Kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias nej puav leej yog cov neeg phem xwb, leej twg tseem los tav kuv kev thiab tus ntawd kawg tuag. Lub sij hawm ntawd Nkauj Yeeb Huab thiaj li rho hlo rab ntaj rov qab. Nrog Laj Foob thiaj li txhos caug ntua rau hauv av pos rau nws lub hauv siab ntshav ces ntws si txawv yaws los mus lawm xwb. Nrog Laj Foob thiaj li quaj quaj thaum uas nws yuav tuag. Nrog Laj Foob thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Nkauj Yeeb Huab, ua li cas wb txoj moo yuav phem ua luaj li no, ib qho tag los qhov tuaj li. Zaum no ces kuv yuav ua ib siab mus lawm, kuv yuav tsis rov qab los. Kuv ib siab tu siab nrho hais tias wb yeej tsis muaj txoj moo yuav tau los ua txij ua nkawm nyob kawm ywj pheej li. Txawm hais tias kuv yuav tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no lawm los, thov kom koj tsuas mus ntsib tus neeg uas hlub koj, tus uas koj nyiam, thiab tus uas koj xav mus nrog nws nyob ua neej, es thov kom nej lub neej sib sib hlub xwb nawb mog. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Huab yeej tsis teb, nws yeej tsis quav ntsej. Ces Nkauj Yeeb Huab thiaj li tig hlo lem fias, nws txawm muab hau kev mus lawm. Thaum no Nrog Laj Foob mob siab heev li, ces Nrog Laj Foob cia li tsaus muag ntais. Ua li cas thaum uas nws lub cev vau ntiag ntawd, ces lub sij hawm ntawd Nrog Laj Foob twb nyob kiag puab kiag rau ntawm npoo tsua lawm. Nrog Laj Foob lub cev thiaj li poob kev lua los mus rau puag hauv qab tsua. Thaum nws poob mus txog rau hauv tus dej loj loj hauv, ces tus dej thiaj li txawm tau muab Nrog Laj Foob tshoob mus lawm thiab. Nyob rau puag nram qab deg, ces kuj txawm muaj ib niam tub ntsuag noj khaub khaub hlab, thiab nkawd kuj tau tuaj ua tsev nyob deb deb rau puag tom tej hav zoov. Nkawd tsis nyob poob zej poob zos, vim hais tias ib niam tub ntsuag ntawm no luag neeg zej neeg zos luag tsis nyiam. Yog li no nkawd thiaj li tsis pom qab yuav nrog lawv nyob tau rau hauv zos. Ces nkawd ob niam tub ntawm no thiaj li tau tuaj nyob deb deb thiab tuaj nyob npuab rau ntawm tus dej ntawd. Hnub ntawd ces tus me ntxhais Nkauj Liag ntawd nws txawm tuaj mus ntxhua kaub ncaws rau puag tom ntug dej. Ua li cas nws ntxhua ntxhua kaub ncaws ces txawm cia li pom tshwm plaws hauv lub pas dej hauv los. Ua ciav txawm yog ib tug tib neeg cia li los mus khuam kiag rau ntawm lub pob zeb uas Nkauj Liag ntxhua kaub ncaws. Thaum pom li ntawd mas ua rau Nkauj Liag mas ceeb thiab yoob tag li, ua rau Nkauj Liag mas ntog pes coog thiab qw tej niag zaj. Nkauj Liag saib zoj, ua ntawm no yog ib tug neeg thiab los sav, ua li cas tus tib neeg no lam poob dej thiab tshoob los mus rau ntawm no. Ces Nkauj Liag thiaj li txawm ua tiag mus muab nws tsub tawm los mus rau tim ntug dej no. Nkauj Liag thiaj li txawm muab nws niag niam hauv siab no tib pliag zoj xwb, ua li cas nws txawm cia li ntuav kiag tau ib co dej tawm hauv qhov ncauj tuaj mus. Nkauj Liag thiaj li txawm xuas zoj, zaum no ces nws ua pa tuaj lawm nws kuj tsis tuag thiab. Vim hais tias Nkauj Liag tau los mus cawm tus uas poob dej ntawm no, ces nws kuj txawm yog Nrog Laj Foob xwb. Ntsia ntawm Nrog Laj Foob lub hauv siab ua cas tau ib lub qhov zoo yam li yog muaj ib rab ntaj nkaug tib teg ntawm nws hauv siab ntawd ntag. Ua ntshav mas tsuas paub hais tias txhawv cuag tsi sab hauv tuaj xwb. Thaum no Nkauj Liag saib zoj tsis tau lawm ces Nkauj Liag thiaj li txawm hu ceev ceev hais tias, Niam, Tsuag Tsuag, koj cia li tuaj ntawm no seb yog ua li cas lawm. Thaum Nkauj Liag hu ceev ceev li ntawd ces Nkauj Liag niam thiaj li khiav sim tuaj txog ntua rau ntawd saib zoj, ua ciav txawm yog ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag loj siab ntshua thiab. Ua li cas nws ho yuav raug tua sab tag npaum li no? Thaum ntawd Nkauj Liag niam thiaj li hais rau Nkauj Liag hais tias, Me ntxhais, yog ua li cas tus tub hluas ntawm no los qhov twg los? Ua li cas nws ho nyob tau rau ntawm no? Lub sij hawm ntawd mas Nkauj Liag niam twb ntshai hais tias tsam ib ntsis ces tus tub hluas ntawm no khiav los mus rau ntawm no xwb, tsam ho muaj neeg phem rov qab los txog ntawm no thiab ces lawv ho yuav ua phem rau Nkauj Liag thiab nws niam nkawd no. Thaum ntawd Nkauj Liag thiaj li qhia rau nws niam hais tias, Niam, twb yog hais tias kuv ntxhua ntxhua khaub ncaws ntawm no no, ua li cas nws cia li tshoob dej puag pem hauv dej los xwb os niam? Tsuag Tsuag nws kuj tseem tsis tau tuag thiab, zaum no seb wb yuav ua li cas. Thaum no Nkauj Liag niam thiaj li hais rau Nkauj Liag hais tias, Me ntxhais, yog li ntawd no ces Tsuag Tsuag wb cia li coj tus me ntxhais no mus kom txog rau puag tom tsev tso, wb mam li mus nrhiav tshuaj los pab rau nws saib cawm puas tau nws ciaj xwb. Nkauj Liag thiab nws niam nkawd thiaj li tau coj Nrog Laj Foob lub cev, sib pab pus Nrog Laj Foob lub cev mus txog rau puag tom nkawd lub tsev. Nkawd lub tsev los kuj yog ib lub tsev me me xwb, thiaj li muab Nrog Laj Foob coj mus pw rau puag tim txaj. Thaum ntawd Nkauj Liag thiab nws niam nkawd thiaj li txawm mus lob tau ib co tshuaj coj los mus tsoo sov so, thiaj li mas muab qhwv thiab muab npuab rau ntawm Nrog Laj Foob lub qhov nqaij ntawd, muab tau ib daim ntaub coj los mus qhwv tib si rau lawm. Nkauj Liag thiaj li txawm tshaub tau ib cov dej sov so thiab nqa tau ib txoj phuam, muab txoj phuam ntawd los mus ntub cov dej sov, ces nws mam li muab maj mam coj los mus ntxuav rau nrog Lauj Foob tej tes tej taw, maj mam ntxuav mus rau nrog Lauj Foob tej ntsej muag tej hauv siab. Nkauj Liag saib os, ua li cas tus tub hluas ntawm no es nws yuav txawj yog ib tug tub hluas uas zoo nraug tau raug siab ua luaj li. Thaum Nkauj Liag los mus ntxuav nrog Lauj Foob li ntawd xwb, mas Nkauj Liag zoo zoo siab, nws ua lub ntsej muag luag ntxhi rau nrog Lauj Foob. Nyob rau hauv Nkauj Liag lub siab nws yeej xav lawm hais tias, yog hais tias muaj txoj moo es cawm tau nrog Lauj Foob ciaj sawv rov qab los lawm, ces Nkauj Liag nws yuav tsum yuav nrog Lauj Foob ua nws tus txiv xwb xwb li, vim Nkauj Liag twb yog tus uas cawm kom nrog Lauj Foob muaj txoj sia. Yog li no Nkauj Liag thiaj li tawm tuaj nrog nws niam tham. Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau nws niam hais tias, Niam, yog hais tias muaj txoj moo wb cawm tau nws ciaj lawm, ces kuv yuav yuav nws ua kuv tus txiv, ua li koj niam xav li cas xwb? Thaum ntawd Nkauj Liag niam thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Liag hais tias, Me ntxhais, seb koj puas nyiam nws xwb. Yog hais tias koj nyiam nws no, ces wb mam li kom nws yuav koj, vim hais tias wb yog tus pab cawm nws. Yog hais tias tsis muaj wb ces nws yeej tuag lawm. Kuv mam li pab hais kom tau rau koj me ntxhais, koj txhob txhawj. Ces thaum ntawd ua rau Nkauj Liag zoo siab heev li. Nkauj Liag thiab nws niam nkawd twb tu tu nrog Lauj Foob li ntawd los mus tau peb hnub txwm nkaus, nrog Lauj Foob mam li hnov thiab xeev los. Ua li cas nrog Lauj Foob txawm pw rau ntawm ib lub txaj Hmoob, thiab kuj txawm nyob rau ib lub tsev xov nruab vov nqeeb qub qub nphob nphob tag zog li. Nrog Lauj Foob thiaj li txawm ua tiag sawv tsees ua ciav txawm hnov mob nws lub hauv siab mob nws lub qhov nqaij heev. Nrog Lauj Foob txham txham thiab noov noov, ua ciav txawm pom tawm plaws nkag plaws ntawm lub qhov rooj ntawd los mus rau sab hauv tsev no. Ua ciav txawm yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj rhib thiab, nws kuj loj siab ntshua thiab. Ces nws thiaj li txawm ncaj qha los txog ntua rau ntawm nrog Lauj Foob. Nws thiaj li txawm los mus tuav kiag nrog Lauj Foob thiab hais rau nrog Lauj Foob hais tias, Tus nus, koj twb hnov lawm los? Maj mam os, tsam ib ntsis mob koj. Nkauj Liag thiaj li txawm muab nrog Lauj Foob tsa sawv los mus ib rau ntawm phab ntsa. Thaum ntawd nrog Lauj Foob thiaj li txawm hais rau Nkauj Liag hais tias, Koj yog leej twg, thiab ua li cas es kuv ho nyob tau rau ntawm qhov chaw no thiab? Lub sij hawm thaum nrog Lauj Foob nws nug li ntawd mus rau Nkauj Liag, Nkauj Liag tsis tau teb. Nkauj Liag ces tuav rawv nrog Lauj Foob sab tes luag ntxhi xwb. Thaum ntawd kiag ces Nkauj Liag niam thiaj li txawm los txog ntua. Nkauj Liag niam thiaj li txawm hais kiag mus rau nrog Lauj Foob hais tias, Me tub, twb yog hais tias kuv tus ntxhais mus ntxhua khaub ncaws puag tom ntug dej, kuv tus ntxhais mus pom koj tshoob tshoob dej los, kuv tus ntxhais thiaj li pab cawm koj lawm xwb. Wb thiaj li tau coj koj coj los mus tu hauv no thiab coj los mus cawm ntawm no lawm xwb os me tub. Thaum ntawd nrog Lauj Foob paub hais tias, ub, ntawm no yog ib niam ntxhais uas nkawd tau pab nrog Lauj Foob txoj sia. Nrog Lauj Foob thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd ces tus niam phauj, thov ua neb tsaug ntau nawb, qhov uas neb tseem pab kuv thiab, yog hais tias tsis muaj neb pab, ces ntshe kuv twb tsis muaj txoj sia xeev rov qab los ua neeg ntxiv lawm. Thaum nrog Lauj Foob hais li ntawd, tus niam phauj ntawd txawm teb hais tias, Tsis ua li cas me tub, ntawm no yeej yog koj txoj moo lawm thiab. Nrog Lauj Foob thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, Zoo yam li nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no tsuas yog muaj neb tib lub tsev xwb puas yog? Thaum no Nkauj Liag thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog lawm, qhov chaw ntawm no ces tsuas yog muaj kuv thiab kuv niam wb ob leeg xwb. Koj tsis txhob ntshai thiab tsis txhob txhawj, koj nyob ntawm no lawm, yuav tsis muaj kev phom sij dab tsi rau koj. Nrog Lauj Foob thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, Ua li es tus muam, koj twb tsis tau qhia koj lub npe rau kuv li, ua li koj lub npe hu li cas? Nkauj Liag txawm teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Liag os. Ua li koj ne tus nus, koj lub npe hu li cas thiab? Nrog Lauj Foob thiaj li txawm teb hais tias, Ub, kuv lub npe hu ua Nrog Lauj Foob os. Thaum no Nrog Lauj Foob thiaj li txawm nrog Nkauj Liag sib tham sib tham nyob rau sab hauv tsev. Nrog Lauj Foob nws twb los mus nrog Nkauj Liag nkawd nyob tau ib lub hlis txwm nkaus tom qab, ua rau Nrog Lauj Foob lub qhov nqaij los kuj zoo lawm thiab, tab sis mas kuj tseem zoo tsis tau luaj twg. Nrog Lauj Foob kuj sawv nkag nkuj nkuas rau puag nram tej qab vaj tsib taug. Ua li cas qhov chaw ntawm no yuav yog ib qhov chaw xis nyob, thiab yuav yog ib qhov chaw uas zoo xyuam yaj tau kho siab ua luaj li. Nyob rau sab puag nrad ces kuj txawm yog ib lub zeeg tiaj, yog ib lub tiaj suab puam dav dav rau puag tim ub lawm. Tseem pom ntsia ntsoov ntawd rau puag tim qab ntug thiab, pom huab dub mas tsaus ntuj nti, tseem pom tej lub roob lub hav mas xias lub lus rau puag sab nraud. Nrog Lauj Foob ntsia qhov chaw ntawm no yog ib qhov chaw uas nyob tau kaj siab. Thaum ntawd Nrog Lauj Foob thiaj li txawm mus zaum kiag nyob rau puag nram ib tsob qab ntoo. Nyob rau ntawm tsob qab ntoo ntawd ces kuj txawm muaj ib co pob zeb uas luaj nkaus tej rooj tej tog sawv pawg lug lug. Nkauj Liag thiab nws niam nkawd txawm nqa tau cov pob zeb uas luaj nkaus li tog thiab dav dav zoo zoo nkauj coj los mus tso cia rau ntawd thiab lub sij hawm nkawd thiaj li tau los mus zaum nyob rau ntawm tsob qab ntoo ntawd xyuam yaj. Ces thaum uas Nrog Lauj Foob los mus zaum rau ntawd lawm, Nkauj Liag thiaj li txawm tawm tuaj ntsia ua ciav txawm pom Nrog Lauj Foob zaum nyob rau puag nram qab tsib taug. Ntsia xwb ces yeej paub hais tias Nrog Lauj Foob nws nyuaj siab thiab kho siab heev li. Nkauj Liag thiaj li txawm ncaj qha tuaj txog ntua rau ntawd thiab Nkauj Liag thiaj li txawm zaum ntua rau ntawm Nrog Lauj Foob ib sab. Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau Nraug Lauj Foob hais tias, Tus nus, ua li cas kuv saib zoo yam li koj nyuaj siab ua luaj li, es puas yog hais tias koj twb muaj cuab muaj yig, los yog koj twb muaj tus neeg uas koj hlub hlub lawm? Ua li koj puas kam qhia rau kuv hais tias teeb meem yog li cas tiag ua li cas koj thiaj li zoo li no? Nraug Lauj Foob thiaj li txawm teb ntua mus rau Nkauj Liag hais tias, Hais txog ntawm kuv zaj dab neeg, nws yog ib zaj dab neeg uas ntev heev li. Yog hais tias yuav muab piav lawm yeej piav tsis txawj tag. Cia zoo caij zoo nyoog tso, kuv mam li qhia rau koj. Thaum ntawd Nkauj Liag thiaj li txawm tuav nkaus Nraug Lauj Foob sab tes. Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau Nraug Lauj Foob hais tias, Tus nus, kuv muaj ib lo lus xav hais rau koj, ua li koj puas xav li cas, thiab koj teb puas tau rau kuv? Thaum Nkauj Liag hais li ntawd Nraug Lauj Foob thiaj li txawm teb hais tias, Tau kawg los mas, koj kav tsij hais los, yog yam kuv teb tau rau koj, ces kuv yeej yuav tsum teb rau koj xwb. Nkauj Liag thiaj li tau tsa ncauj hais rau Nraug Lauj Foob hais tias, Tus nus Lauj Foob, kuv niam wb tau hais lawm hais tias yog hais tias koj xeev thiab ciaj rov qab los, ces kuv niam yuav muab kuv rau koj yuav ua poj niam no, ua li koj xav li cas xwb? Thaum ntawd kiag xwb ua rau Nraug Lauj Foob poob siab nthav. Nraug Lauj Foob thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Liag hais tias, Thov txim, vim hais tias kuv twb muaj ib tug neeg uas kuv hlub lawm, ntshe kuv yuav lees txais koj tsis tau. Koj niam neb xav tau nyiaj ntau npaum li cas los cia kuv mam li muab nyiaj muab kub rau neb xwb. Thaum uas Nraug Lauj Foob teb li ntawd ces txawm ua rau Nkauj Liag txaj txaj muag lub plhu ntshaus ntshaus liab liab. Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau Nraug Lauj Foob hais tias, Koj txhob txhawj thiab txhob ntshai os. Kuv niam tsuas yog hais li ntawd xwb, tiam sis nyob li ntawm kuv, kuv yeej tsis ua kom koj nyuaj siab kiag li. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb ces Nkauj Liag niam twb tuaj hnov tag. Nkauj Liag niam twb tuaj sawv nyob rau ntawm ib sab. Nkauj Liag niam thiaj li txawm hais kiag rau Nraug Lauj Foob hais tias, Me tub, ua li cas koj yuav tsis xav hais tias yog muaj leej twg es koj thiaj li ciaj? Kuv tus me ntxhais twb yog tus uas pab cawm tau koj txoj sia lawm, es koj txawm yuav tsis kam yuav nws thiab los? Koj yuav tsum xav hais tias yog hais tias tsis muaj nws ces koj yeej tuag lawm, koj yeej tsis muaj hnub no. Koj yuav tsum tau ua tib zoo xav na me tub. Lub sij hawm ntawd Nraug Lauj Foob nws xav nyuaj heev. Nraug Lauj Foob thiaj li txawm teb rau tus niam phauj ntawd hais tias, Niam phauj, thov koj muab sij hawm rau kuv thiab cia kuv xav tso kuv mam li teb rau neb. Yog li no lub sij hawm ntawd kiag xwb Nkauj Liag niam thiaj li txawm hais rau Nkauj Liag hais tias, Me ntxhais, qav num ntau ntau li, koj mus pab niam ua num mog. Ces Nkauj Liag txawm sawv tsees ces nws txawm nrog nws niam mus ua qav ua num lawm xwb. Nraug Lauj Foob thiaj li zaum ib leeg xav, ua li cas zaum no tseem zoo li no thiab yuav ua li cas? Nraug Lauj Foob xav txog hais tias ua li cas Nkauj Yeeb Huab nws ho muaj tsab peev xwm tua tau Nraug Lauj Foob. Yeej yuav tsum tsis yog Nkauj Yeeb Huab nws tab meeg tua Nraug Lauj Foob, yuav tsum yog hais tias nws tsis nco qab dab tsi lawm xwb xwb li ntag. Thiab saib Nkauj Yeeb Huab tus cwj pwm xwb mas zoo yam li nws tu siab thiab nws chim heev li. Yeej yuav tsum yog neeg phem muab nws niam thiab nws txiv nkawd tua tuag tag lawm, es nws thiaj li rais thiab hloov los mus yog ib tug neeg zoo li no lawm xwb. Nraug Lauj Foob tseem xav nrhiav lub tswv yim mus pab kom tau Nkauj Yeeb Huab, thiab mus ua kom Nkauj Yeeb Huab nws xeev thiab feeb meej rov qab los. Tab sis vim lub sij hawm caij nyoog tam sim no Nraug Lauj Foob nws kuj tseem nrog Nkauj Liag nkawd nyob. Nkauj Liag thiab nws niam nkawd yog tus pab cawm tau Nraug Lauj Foob txoj sia. Nraug Lauj Foob thiaj li tsis pom qab hais tias xyov nws yuav xaiv txoj twg thiaj li yog qhov zoo. Yog li no twb nyob los mus tau xya hnub tom qab lawm, ces Nkauj Liag niam thiaj li txawm hais rau Nraug Lauj Foob hais tias, Me tub, ua li koj xav li cas lawm xwb, koj sim teb rau kuv tus ua phauj seb. Lub sij hawm ntawd Nraug Lauj Foob tsis pom qab yuav ua li cas. Nraug Lauj Foob thiaj li txawm teb hais tias, Txawm li cas los neb twb yog tus uas cawm tau kuv txoj sia lawm, ces kuv mam li yuav li koj hais os niam phauj. Lub sij hawm ntawd kiag xwb tus niam phauj mas zoo siab heev. Lub caij nyoog sij hawm thaum uas Nraug Lauj Foob thiab Nkauj Liag nkawd nyob ua ke, mas zoo yam li nkawd sib sib hlub sib khawm rawv xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Nraug Lauj Foob twb hais rau Nkauj Liag hais tias, Nkauj Liag, thov txim, qhov uas kuv ua tsis tau li uas koj niam neb hais, thiab kuv ua tsis tau raws li qhov koj xav, ntshe kuv yuav yuav tsis tau koj. Tab sis txawm li cas los cia wb ua kom koj niam zoo siab xwb. Yog hais tias koj hlub koj niam ib yam li kuv thiab, cia ua ib yam li kuv hais. Nkauj Liag tu tu siab nws quaj quaj, tab sis mas nws xav kom nws niam zoo siab, nws xav kom nws niam muaj lub suab luag vim hais tias nws niam twb laus lawm thiab. Txawm hais tias lo lus uas Nraug Lauj Foob hais rau Nkauj Liag ntawd yuav mob lub siab npaum li cas, los Nkauj Liag thiaj li uv kom tau, cheem lub kua muag kom tau, yuav tsum ua lub plhu luag ntxhi, yuav tsum ua lub ntsej muag luag nyas, ua kom nws niam paub hais tias Nraug Lauj Foob thiab Nkauj Liag nkawd sib nyiam heev, thiaj li ua rau Nkauj Liag niam muaj txoj kev zoo siab. Lub caij nyoog sij hawm thaum uas Nkauj Liag niam nyob rau ntawd, ces nkawd ob leeg yeej yog hais tias nyob sib tuav tes rawv, ua zoo yam li yog niam txiv. Tab sis lub sij hawm thaum uas Nkauj Liag niam tsis nyob lawm, ces nkawd ib leeg los txav nyob deb deb ib leeg lawm xwb. Txoj kev hlub uas yus muab tsis tau rau luag, nws kuj yog ib txoj kev hlub uas tsim txom lub siab lub ntsws tshaj plaws li thiab. Vim yus tsis ntxeev siab rau tus neeg uas yus hlub yus ua tsis tau li ntawd, tiam sis yus pom tus sab tod nws nyiam thiab hlub yus heev li. Yog li no qhov ntawd nws yog ib qho kev txiav txim siab nyuaj tshaj plaws. Yus yeej tsis xav kom tus neeg tod tu siab rau yus. Yog hais tias yus ua li no lawm los tseem tshuav tus neeg uas yus hlub thiab, muab ob peb yam coj los mus sib cuam tshuam li no tsis pom qab yuav xaiv txog twg. Ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm, peb ib leeg xwb, peb muaj ib lub siab ib lub ntsws, peb tsuas yog xaiv tau ib yam xwb, peb yuav xaiv tsis tau ob peb yam. Ho nyob li ntawm Nkauj Liag txoj kev hlub los nws yog ib txoj kev hlub uas mob siab heev li. Ua li cas yus lub siab lub ntsws muab tag nrho rau luag, txoj kev hlub kev nyiam yus yeej hlub nws nyiam nws tag nrho siab tag nrho ntsws, tab sis ua li cas nws ho tsis txais tos yus, nws ho tsis kam yuav yus tsis kam hlub yus. Qhov uas yus tau rov qab cia yog lub siab mob, txoj kev tu siab kua muag nrog xwb. Txawm yuav zoo li ntawd los yuav tsum tau uv. Txoj kev uv mob zoo li no thiaj li txawj yog ib txoj kev uas tsim txom neeg tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no. Lub caij nyoog sij hawm nyob los mus tsis tau pes tsawg hli tom qab ntawd xwb, Nkauj Liag niam thiaj li txawm hais rau Nrog Laj Foob thiab Nkauj Liag nkawd hais tias, Me ntxhais thiab me vauv, neb twb los sib yuav lawm ces cia zaum no niam ua ib rooj tshoob rau neb. Thaum ntawd Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau nws niam hais tias, Niam, koj ib leeg xwb es koj yuav ua li cas ua ib rooj tshoob tau rau wb? Peb peb leeg nyob rau puag tom no xwb twb tsis muaj neeg tuaj koom peb li thiab. Leej twg thiaj li ua wb li pov thawj hais tias wb los sib yuav ua txij ua nkawm lawm tiag no niam? Nkauj Liag niam thiaj li txawm teb hais tias, Hais txog qhov ntawd koj xwb txhob txhawj. Kuv ua niam nyob ntawm no lawm kuv yeej tsis pub kom neb txhawj xeeb kiag li. Thiab tsis tas li ntawd los twb muaj me kab me ntaum me noog, me ntsoj me tsuag ua neb li pov thawj, kuv yuav tsum ua ib rooj tshoob kom tau rau neb xwb xwb li. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nrog Laj Foob thiaj li txawm teb hais tias, Niam, thov koj ua siab ntev tso, vim hais tias tam sim no los kuv kuj tseem npaj tsis tau txhij thiab. Cia kuv npaj kom txhij es peb mam li ua ib rooj tshoob kom zoo me ntsis. Cia zoo lub sij hawm kom kuv tus mob zoo tu tu qab tso. Nkauj Liag wb mus rau puag tom kiab khw, yuav me ntsis khoom dej cawv los thiab es peb mam li ua tshoob rau wb, thiaj li yog ib rooj tshoob uas xws li teb li chaw thiab os niam. Thaum Nkauj Liag niam mloog zoj Nrog Laj Foob kuj hais muaj chaw rau thiab. Yog li no Nkauj Liag niam thiaj li txawm teb hais tias, Tau kawg los mas me vauv, cia koj tus mob zoo kom tu qab tso, es mam li ua li koj hais lauj. Ces twb nyob nyob li ntawd los txog rau thaum uas Nrog Laj Foob tus mob twb zoo tu qab lawm. Thaum no Nrog Laj Foob xav pes tsawg zaj los ntshe yuav tsis tau li. Nrog Laj Foob thiaj li txawm hais rau Nkauj Liag hais tias, Nkauj Liag, txawm li cas los wb yuav tsum tau ua tshoob xwb xwb li, ua li koj xav li cas? Nkauj Liag txawm teb rau Nrog Laj Foob hais tias, Tsis ua li cas Nrog Laj Foob, txoj niag kev ua tshoob ntawm no xwb, tsuas yog tias wb ua kom kuv niam zoo siab xwb. Nyob li ntawm wb, kuv twb hais rau koj lawm ne hais tias wb tsuas yog nkauj muam nraug nus xwb. Nrog Laj Foob txawm teb thiab hais rau Nkauj Liag hais tias, Thov txim nawb Nkauj Liag, thiab kuv ua koj tsaug qhov uas koj kam koom tes nrog kuv. Yog li no wb yuav tau mus rau puag tom nroog, wb mam li mus nrhiav me ntsis cawv thiab nrhiav me ntsis paj ntaub es yuav los ua wb rooj tshoob ua ke. Ces lub sij hawm hnub ntawd kiag xwb Nkauj Liag thiab Nrog Laj Foob nkawd txawm tuaj mus ncig rau puag tom kiab khw. Hnub ntawd ces nkawd twb yuav tau ob hub cawv thiab yuav tau ib co ntaub xov. Ua li cas nkawd los txog ces ua ciav lub sij hawm ntawd txawm no noo sab hauv tsev tuaj, thiab noo tau muaj ceem heev. Ces zoo yam li Nkauj Liag niam tus mob rov qab huam tuaj lawm. Thaum Nkauj Liag hnov dheev li ntawd xwb ces Nkauj Liag twb poob siab nthav. Nkauj Liag thiaj li khiav ceev ceev los ua ntej qhib plho lub qhov rooj saib zoj no, ua ciav Nkauj Liag niam twb sab sab noo noo ntuav ntuav tau ib co ntshav liab ploog rau ntawd lawm. Nrog Laj Foob los mus txog ntua saib zoj, ua tsis tau lawm lauj, yog ua li cas tus niam phauj ntawd no txhuj kuv yuav mus sab tag npaum li. Thaum ntawd kiag xwb Nrog Laj Foob thiaj li txawm nug thiab hais rau Nkauj Liag hais tias, Nkauj Liag, yog niam ua li cas, yog niam muaj mob dab tsi ua li cas neb tsis qhia rau kuv kiag li? Thaum ntawd Nkauj Liag thiaj li txawm qhia rau Nrog Laj Foob hais tias, Kuv niam tus mob ntawm no, nws twb mob ntev heev los li lawm. Kuv niam wb twb kho kho los kho tsis tau, yeej kho kawg kev. Xav tsis txog hais tias ua li cas hnub no es ho rov qab huam tuaj lawm thiab. Nrog Laj Foob thiaj li hais kiag rau Nkauj Liag hais tias, Yog li ntawd ces txhob txhawj, cia kuv mus li pab. Nrog Laj Foob thiaj li txheev khawv koob ua txuj ci pab tag los yeej pab tsis tau. Nkauj Liag niam thiaj li hais rau Nrog Laj Foob thiab Nkauj Liag nkawd hais tias, Tau los me ntxhais thiab me vauv, neb tsis txhob ua li ko rau kuv ntxiv, neb ua los tsuas yog nkim neb lub dag lub zog xwb. Kuv yeej paub kuv tus kheej zoo hais tias li cas los ntshe yuav tsis tau lawm. Thaum Nkauj Liag niam mob mob Nkauj Liag niam yuav tuag mas Nkauj Liag quaj heev li. Thaum Nkauj Liag niam yuav mus ntawd ces Nkauj Liag niam thiaj li txawm tuav kiag Nrog Laj Foob sab tes, thiab tuav kiag Nkauj Liag sab tes. Nkauj Liag niam thiaj li hais rau Nrog Laj Foob thiab Nkauj Liag nkawd hais tias, Me ntxhais thiab me vauv, niam nyob tsis txog rau lub sij hawm thaum ua neb rooj tshoob. Niam paub hais tias neb twb npaj txhij lawm, tiam sis niam qhia rau neb hais tias niam tseem tshuav ib tug dab laug laus, nws nyob rau qhov no lub npe hu li no. Neb yuav tsum mus kom txog rau ntawm nws es thov kom nws pab ua ib rooj tshoob rau neb nawb mog. Neb thiaj li muaj txoj cai los ua tau txij tau nkawm thiab nyob tau ua ke koom ib cuab ib yig. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, Nrog Laj Foob kuj ua lub kua muag ntws si, ho nyob li ntawm Nkauj Liag mas nws quaj heev. Thaum no Nkauj Liag thiab Nrog Laj Foob nkawd thiaj li ncaws ncaws hauv thiab teb hais tias, Ua li ntawd niam. Thaum nkawd teb ntua li ntawd xwb ces Nkauj Liag niam txawm tuag lawm. Thaum ntawd mas Nkauj Liag mob siab heev li, cia li tsa hlo suab quaj nrov nrov rau pem saum ntuj lawm xwb. Thaum ntawd tsis pom qab ua li cas thiaj li tau coj Nkauj Liag niam mus faus ua tau ib lub ntxa, hlawv tau ib co ntawv thiab tshais tau ib co xyab ncho pa lug rau ntawm ib sab ntxa. Nkauj Liag txhos caug zaum ntua rau ntawm ib sab ntawd quaj tas li xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag Nrog Laj Foob thiaj li mus plhws ntshis Nkauj Liag cov kua muag, thiaj li hais rau Nkauj Liag hais tias, Txhob quaj lawm Nkauj Liag, kuv nrog koj tu siab heev li, xav tsis txog hais tias ua li cas phauj yuav mus sai ua luaj. Thaum ntawd Nkauj Liag quaj quaj, Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau Nrog Laj Foob hais tias, Kuv tsuas muaj kuv niam xwb. Yog hais tias kuv tsis muaj kuv niam lawm es kuv yuav mus nrog leej twg nyob? Kuv twb tsis muaj lub chaw nyob. Ua li cas lub ntuj yuav tsis muaj qhov muag, kuv txoj moo yuav phem ua luaj li, es lub ntuj tseem cia kuv ua ntsoj ua ntsuag ntxiv thiab, es zaum no kuv yuav ua li cas thiab kuv yuav mus cob cuab rau leej twg? Thaum uas Nkauj Liag hais nws txoj kev tu siab, Nrog Laj Foob lub kua muag ntws si tawm los. Txiv neej yawg lub kua muag poob txhais tau hais tias mob siab thiab hlub heev li. Ib tug txiv neej yawg yog hais tias thaum twg lub kua muag poob lawm txhais tau hais tias hlub heev los ua tsis tau zaj twg. Thaum ntawd Nrog Laj Foob thiaj li txawm hais rau Nkauj Liag hais tias, Txhob txhawj Nkauj Liag, koj niam twb qhia nej tus dab laug lub chaw nyob rau wb tag lawm, ces kuv yuav tsum coj koj mus nrhiav kom tau nws xwb, es koj mam li mus nrog lawv nyob. Ces lub sij hawm thaum uas Nkauj Liag thiab Nrog Laj Foob nkawd yuav tawm ntawm qhov chaw ntawm no mus, thiaj li hlawv tau ib tshwm xyab tshais rau ntawd. Nkauj Liag ces hais tsis tau ib lo lus li cas li, nws ces quaj li quaj xwb. Nrog Laj Foob thiaj li txawm txhos caug ntua rau ntawm tus niam phauj ntawd ib sab. Nrog Laj Foob thiaj li txawm hais rau tus niam phauj uas yog Nkauj Liag niam hais tias, Niam phauj, kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau rau koj txoj kev zoo uas koj muab pub rau kuv. Yog hais tias tsis muaj koj ua niam nrhiav tshuaj los mus pab cawm kuv, ces kuv twb tsis muaj txoj sia nyob lawm. Tsim nyog kuv yog tus tuag es koj yog tus nyob, tiam sis vim peb ua tib neeg nyob, txoj sia yeej sib hloov tsis tau. Kuv cia lus rau koj hais tias kuv yuav tsum coj koj tus me ntxhais Nkauj Liag mus nrhiav kom ntsib koj tus dab laug xwb xwb li. Thaum Nrog Laj Foob hais tas li ntawd ces Nrog Laj Foob thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Liag sab tes tsa Nkauj Liag sawv tsees. Nrog Laj Foob thiab Nkauj Liag nkawd thiaj li tau muab hauv kev tawm ntawm lub hav zoov ntawd los mus lawm. Nrog Laj Foob thiab Nkauj Liag nkawd los mus tau ib hnub tsaus ntuj, ces nkawd kuj txawm los txog rau ntawm ib lub hav zoov loj loj, yog ib lub hav zoov nuj txeeg, ntsuab xwb xiab ho xyoob ntoo nrov qiv qiv xwb, yog ib lub hav zoov uas txaus ntshai heev li. Thaum ntawd Nkauj Liag ntshai ntshai nws tsis tau luag. Yog li no twb rov taws lawm los Nkauj Liag txav los mus ti tib ze ze rau ntawm Nrog Laj Foob. Nrog Laj Foob thiaj li txawm hais rau Nkauj Liag hais tias, Nkauj Liag, koj ua dab tsi li koj na? Txav kom deb me ntsis, koj ua li ko tsis zoo saib laiv. Nkauj Liag thiaj li txawm quaj quaj, Nkauj Liag thiaj li hais rau Nrog Laj Foob hais tias, Tij laug, twb yog hais tias kuv tsis tau luag, kuv ntshai ntshai dab ntshai ntshai tsov, kuv txav ze koj xwb es tsis tau li los? Thaum ntawd Nrog Laj Foob saib zoj ua li cas Nkauj Liag yuav quaj tau tu siab ua luaj li. Nrog Laj Foob thiaj li txawm teb hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj ntshai ntshai dab ntshai ntshai tsov no ces txav los kom ze zog tij laug me ntsis. Thaum ntawd Nkauj Liag thiaj li txawm txav los mus ib thiab los mus pheeb rau ntawm uas Nrog Laj Foob lub xub pwg. Ces ua cas tos nco xwb ces Nkauj Liag nws twb tsaug zog lawm. Nrog Laj Foob saib Nkauj Liag tsaug zog lawm ces Nrog Laj Foob thiaj li txawm muab Nkauj Liag tso ib rau ntawm uas lub hauv paus ntoo ntawd. Nrog Laj Foob thiaj li txawm mus muab cov pob tsawb coj los mus ci siav siav lawm. Nrog Laj Foob thiaj li txawm muab lub pob tsawb uas ci siav ntawd coj los phua kiag ob sab, tsa Nkauj Liag sawv, muab ib sab rau Nkauj Liag noj ho ib sab ces Nrog Laj Foob noj. Thaum nkawd ob leeg twb muab lub pob tsawb ntawd noj noj tag ces twb tsaus plab me ntsis tuaj lawm thiab. Yog li no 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 tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau Nrog Laj Foob hais tias, Tij laug, kuv thov los mus pw ti ti rau hauv koj lub xub ntiag thiab puas tau, vim hais tias no no kuv heev li. Nrog Laj Foob txawm teb hais tias, Tau kawg los mas, tsis ua li cas. Yog li no Nkauj Liag thiaj li txawm los mus pw nthi puab ze ze rau ntawm Nrog Laj Foob ib sab. Nrog Laj Foob ntsia xwb ces Nkauj Liag ntxim hlub heev. Nrog Laj Foob thiaj li cia nws lub xub ntiag rau Nkauj Liag los mus pw rau hauv. Thaum Nkauj Liag pw nthi rau hauv Nrog Laj Foob lub xub ntiag xwb, hnov tau hais tias ua li cas yuav sov siab thiab yuav zoo siab tag npaum li no, cuag nkaus li yog Nkauj Liag nyob ib lub ntuj tshiab lawm xwb. Nkauj Liag xav rau hauv nws nruab siab hais tias xav kom tiam no muaj txoj hmoo es Nrog Laj Foob yog Nkauj Liag tus tau pw rau hauv Nrog Laj Foob lub xub ntiag li no, mas ntshe yuav zoo siab heev li, tuag yuav tsis qi muag li lauj. Tsuas yog xav xwb, tsis paub hais tias xyov yav pem suab tseem yuav zoo li cas thiab. Ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb, ces Nkauj Liag txawm tsaug zog lawm. Cua txawm tuaj fi ntws os, no no Nkauj Liag tag zog li. Nkauj Liag caws caws nws ob sab ko taw los mus rau ntawm Nrog Laj Foob. Nrog Laj Foob saib os, ua li cas ntxim yuav no tag npaum li. Ces Nrog Laj Foob thiaj li txia ntshis ua ib tug mas dawb muaj yim tus tw loj heev li ntxhov poog xwb. Thaum ntawd Nrog Laj Foob thiaj li siv nws yim tus tw ntawd los mus ua pam rau nkawd vov thiab los mus ntim huab ntim cua. Thaum ntawd Nkauj Liag pw rau hauv Nraug Laj Foob lub xub ntiag ces sov sov xwb, zoo zoo tsaug zog tshaj plaws li. Ces Nkauj Liag txawm cia li tsaug tsaug zog heev li lawm. Ua li cas tos nco Nkauj Liag tsim xwb ces Nkauj Liag pw nyob rau ntawm lub chaw ntawd twb tsis pom Nraug Laj Foob lawm. Tiam sis mas ntsia rau ntawm ib sab yeej tseem pom lub qhov cub tseem cig ntsa thuav. Thaum ntawd kiag xwb ces Nkauj Liag thiaj li txawm sawv tsees xam tsuag tsuag rau ib cheeb tsam ntawd, los ua li cas cia li ntsiag twb to, cia li tsis pom Nraug Laj Foob li lawm. Nkauj Liag poob siab nthav thiaj li xav zoj hais tias, Ua, tsis yog hais tias Nraug Laj Foob khiav kuv mus lawm pob, ua li cas nws yuav siab phem ua luaj li? Nws ho yuav muab kuv tso pov tseg ib leeg rau puag tom hav zoov li no, ntshe yog nws lam coj kuv tuaj cuab dab cuab tsov xwb. Thaum ntawd ces twb ua rau Nkauj Liag quaj quaj, nws twb ntshai ntshai. Nkauj Liag thiaj li txawm hu Nraug Laj Foob ob peb suab nrov nrov, ua ciav txawm hnov taug taug kev sab puag nrad los. Nkauj Liag thiaj li mam ntsia kiag no, ua ciav txawm pom Nraug Laj Foob nqa tau ib co txiv hmab txiv ntoo, thiab txawm nqa tau ob peb tug ntses loj tsawv luaj nkaus li ib xib no, ces txawm nqa los txog ntua rau ntawd. Thaum ntawd Nraug Laj Foob saib ua ciav Nkauj Liag quaj quaj. Thaum ntawd Nraug Laj Foob thiaj li hais rau Nkauj Liag hais tias, Nkauj Liag, yog ua li cas koj thiaj li quaj na? Nkauj Liag txawm so so nws cov kua muag, thaum ntawd nws kuj zoo zoo siab lug lug lawm thiab. Nkauj Liag thiaj li teb thiab qhia rau Nraug Laj Foob hais tias, Tij laug, twb yog kuv xav hais tias ntshe koj mus lawm es koj muab kuv tso pov tseg rau ntawm no, kuv ntshai ntshai dab ntshai ntshai tsov es kuv thiaj li quaj xwb os. Nraug Laj Foob thiaj li txawm teb hais tias, Nkauj Liag, ua li cas koj yuav xav li ko rau tij laug na los? Tsuas yog hais tias tij laug mus nrhiav dab tsi rau wb noj lawm xwb, tij laug yeej tsis lam yuav siab phem npaum li koj xav li. Thaum ntawd Nraug Laj Foob los txog, Nraug Laj Foob thiaj li txawm hliav tau muv los mus chob ntses ci, thiab muab cov txiv hmab txiv ntoo ntawd los mus rau Nkauj Liag nkawd noj. Thaum nkawd twb noj noj cov txiv hmab txiv ntoo ntawd thiab tus ntses twb siav lawm, thiaj li mam muab tus ntses coj los mus rau nkawd noj noj tag ob leeg tsaus plab. Tom qab ntawd ces Nraug Laj Foob thiab Nkauj Liag nkawd thiaj li tau muab hauv kev tawm mus lawm. Nkawd mus mus diav diav los, thaum ntawd ces Nkauj Liag sab sab nws mus tsis tau. Nkauj Liag ces poob qab tas li lawm xwb. Nraug Laj Foob thiaj li hais rau Nkauj Liag hais tias, Nkauj Liag, yog ua li cas rau koj lawm, koj mob qhov twg? Ua li cas koj mus tsis tau kev li? Thaum ntawd Nkauj Liag txawm teb rau Nraug Laj Foob hais tias, Twb yog hais tias wb tuaj deb deb thiab tuaj ntev ntev lawm, ua rau kuv raug tsaug ceg kuv mus tsis tau li os, wb so ib pliag tso. Thaum no los Nraug Laj Foob thiab Nkauj Liag nkawd thiaj li txawm tau so nyob rau hauv tsob hauv paus ntoo hauv. Nkauj Liag thiaj li txawm hais rau Nraug Laj Foob hais tias, Nraug Laj Foob, koj tsis xav li cas no, kuv mus tsis tau lawm es koj ev kuv puas tau na? Nraug Laj Foob thiaj li txawm xav zoj, Ab, yuav ua li cas ne? Thaum ntawd Nraug Laj Foob thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Liag hais tias, Puas yuav zoo mas Nkauj Liag? Nkauj Liag txawm teb hais tias, Tsis ua li cas, yog hais tias koj tsis kam ev kuv los koj kav tsij mus ua ntej es kuv mam li maj mam raws koj qab os. Kuv mus tau li cas kuv mam li raws koj qab li ntawd xwb. Thaum ntawd Nraug Laj Foob saib zoj ntxim li Nkauj Liag yuav tu tu siab lawm. Nraug Laj Foob thiaj li khoov ntshis thiab hais rau Nkauj Liag hais tias, Tau los mas, cia li ntawd ces nce los tij laug ev koj es wb yuav maj rawm mus. Thaum ntawd Nkauj Liag zoo siab heev li, nws cia li sawv tsees luag ntxhi tib plhaw mus caij kiag rau ntawm uas Nraug Laj Foob nraub qaum lawm xwb. Nraug Laj Foob thiaj li tau ev Nkauj Liag li ntawd taug kev los mus lawm lauj. Thaum no mas ua rau Nkauj Liag nws zoo zoo siab tsis txawj tag, uas Nkauj Liag tau pw rau ntawm uas Nraug Laj Foob lub nraub qaum. Nraug Laj Foob ev Nkauj Liag los mus li ntawd. Nraug Laj Foob yog ib tug neeg zoo zoo nraug loj siab thiab, nws mas muaj zog tshaj plaws li lauj, nws twb ev Nkauj Liag lawm los nws taug kev mas tseem nrawm nrooj xwb, tseem haj yam mus ceev tshaj thaum uas Nkauj Liag mus ko taw es nkawd los mus ua ke thiab. Nkauj Liag thiaj li hais rau Nraug Laj Foob hais tias, Tij laug, yog ua li cas koj twb ev kuv hnyav hnyav lawm es koj ho yuav muaj zog tag npaum li no? Nraug Laj Foob thiaj li txawm teb rau Nkauj Liag hais tias, Tij laug yeej ib txwm muaj zog hos, koj ntsia tij laug yog ib tug neeg qaug qeb heev li los? Thaum uas Nraug Laj Foob hais li ntawd mus rau Nkauj Liag, ces Nkauj Liag thiaj li txawm teb rau Nraug Laj Foob hais tias, Tsis yog, kuv ntsia mas koj yog ib tug neeg uas muaj zog, thiab li ntxim li koj yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj zoo txuj heev. Ua li koj muaj txuj ci dab tsi thiab koj puas kam qhia rau kuv paub na? Nraug Laj Foob txawm luag luag txawm teb hais tias, Hais dab tsi li koj na, tij laug yeej tsis muaj txuj ci dab tsi li os. Yog hais tias tij laug muaj txuj ci ces tij laug yeej tsis raug tua ib zaug li los mas. Nkawd ob leeg txawm sib tham sib tham li ntawd mus lawm, Nkauj Liag twb tsis paub hais tias qhov uas Nraug Laj Foob nws muaj zog npaum li no, Nraug Laj Foob nws twb tsis yog ib tug tib neeg noob neej nrog pes rig, tiam sis nws yog ib tug txiv nraug mas dawb uas loj thiab muaj hwj chim heev li. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Tseem yuav yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es ntawm no ces kuj thov txim rau tus muam thiab tus kwv uas neb xa dab neeg tuaj rau kuv es kuv tsis tau muab coj los mus tham na. Es qhia rau neb paub hais tias kuv twb npaj lawm, es kuv yuav muab neb zaj dab neeg coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog sai sai tom ntej no, es neb ua siab ntev tos thiab. Twb yog hais tias tij laug los hauj lwm ntau ntau thiab ces tij laug thiaj li tsis nco qab lawm xwb. Los thov neb ho zam lub txim pub rau tij laug thiab nawb mog. Tij laug twb npaj tau lawm, tij laug mam li coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog, thiab rau ib tsoom FC sawv daws tau mloog seb ua li tus kwv thiab tus muam ntawm no zaj dab neeg ho yuav mob siab tu siab, thiab ho yuav muaj txoj kev kawm li cas rau peb sawv daws tau kawm thiab. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws, thaum nej mloog tag lawm nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.